Oras mari kita salut. Mula tetap sa tutuata na mga lihon nahipasan dita dot ngolu sa laboy da kita pajukpa dinalaho marsiajar sian hata dito hata tapo jumatu hata. Alam nita lewat marohata laom manangihon sian parsiajarata di hari Minggu parsiajarata ima komitmen ya hapateon. Komitmen di Joshua 22 ayat sada rodi walu. Ahado na pinasahat niya kaya tentu hita taringot tu komitmen ni marga Ruben, Gad, dohot satonga sian marga Manase. Asa dapot hita ahado na pinasahat niya yaton tajaha majolo sian Joshua 22 namuka sian ayat sada. Ayat sada di dok. Ujuima di papungu si Joshua halak Ruben. Dohot Gad dohot satonga marga Manase. Ya. Di dokma tu nasida. Nunga di rado ti hamu saluhut na tinonahon ni semusa na posa ni Jehovah tu hamu. Jalan nunga di tangihon hamu suarako taringot tu saluhut na huton na honi tu hamu. Songanima pangoloyon ni marga na dua satongai di pengakuan ni si Joshua. Di ayat tuloy dok, ndang ditaliko kamu hahaanggi muna. Nunga pola na sa ilaon rasira sa sadaryon. Jala nunga burjudi rarti hamu, tona ni Jehovah debata munay. So ngani matutu hinadenggan ni pangoloyon ni marga Ruben Gad dohot satong asian Manase. Ya. Jadi dinalaho pamulihon na sida mulak tu pertalian nabi didok si Joshua masongan. Asa burjus itu tu mahamu mangihoti patupahon hombar tuto na dohot tupatik na tinunahon ni si Musa. Adong 5 poin na dipasahat si Joshua taringot tu asa burjus itu tu maham. Ya. Burjus itu tu mangaradoti patik henau tinonahon ni si Musa. Na parjolo di ayat 5 didok makaholongi Jehovah di Batam. Asa burjus itu tu makaholongi Jehovah di Batam. Paduahon asa burju marparangi di salut akka dalan ni debata. Napatuluhan asa burju situ tu mangradoti akatona naung pinatikon ni debata. Napaupaton asa burju situ tu marsihohot nasida tu iban tu Tuhan Jehovah debata. Napalimahon asa burjus itu mangoloi ibana sian nasa roha dohot sian nasa tonde. Jadi poin na limon tunga pala takas dipasahat si Joshua. Tung saya dipasahati dipasu-pasu si Joshua manasida. Jala dipamuli asalahon nasida manopot undung-undung nasida be. Mulak manasida tu bariba ni batang Jordan. Ima nagabiadong Transjordan. Ya. Di ayat pawaluhon. Didok si Joshua mararta godang dohamu. Muli tu undung-undung muna. Dohot marpinahan na diak situtu. Marperak. Marsere.
martembaga, merbosi, dohot marulos nama say godang, atong say bagi hamuma tabat-taban sian musuh munay rabdohot haha anggi muna. So nganima ayat pabotohon tuhita na perlu dong pinasahat ni si Joshua. Eh, nagabi persejaran tuhita ditikin na parpulya. Di patuduhan si Joshua dari son memang ngatakas idok nakipangoloyon na denggan. Dohot pelean na tutu bahen pabuahon hasadaon di tonga-tonga ni halak Israel. Nakpe disirang batangay Jordanina sida, sadado na sida tutu. Nang dia kaparporangon, manang na sa dia leleng na sida, rap marporang mandopang musuh. Kurang lebih 61 tahun ya. Mula tajai di Joshua 10 do Joshua 10 apati. Akaripe nasida anakon nasida ditinggalhon nasida do dibagas nasida. Ima na do paktukan habisaran ni batangay Jordani. Alay di mangmakon nasida do na laho marporang tuturap dohot hahaanggina mangadopi hamaguan dohot hamatean di bugasan parporangan. Songoni matutuakan na marahamaranggi. Aka ayaton dohot buni mangondolhon. Songon dia do arga ni hasadaon di sada bangso. Jala ayaton patuduhon tu aka berita na mangihot. Di ujungna ima taringot tu hasadaon. Ya. Perlu situ tu hasadaon ni di tonga-tonga ni bangsoi, di tonga-tonga ni marga, di tonga-tonga ni huri, di tonga-tonga ni serikat STM ya. Natoktong dong marsada bangsa Israel molotupe dong perbalohan na bidang ima batangay Jordan di tonga-tonga na sida ya. Dibatasi gawe sada perbalohan batangay Jordan ni. Naluasan na sida do luati manutuhon parangan na sida manang naluasan na sida do panombaon na sida na sarupa tu Jehovah sambing na mambahin na sida toktong gabi bangso na pinilit ni debata. Jala taboto itu tu mula marsada togu ya. Togu hasadaw ni. Di Joshua papatarhon sadadalan asahot hasadaon nasida. Nasida marhalado ndang bahen di halak Israel. Alai tu Jehovah. Ya. So ngani manang dohotita dia ka parhaladoon. Dia ka pangulan huria. Ndada holan na membayan parhaladoon turuasi alai tu debatado. Ya. Ima debatan na manongos nasida mangulahon ulahon nasida. Disonjo paktama sada uhum nasarupa di bugasan pada naim baru songon dia apostel Paulus mamudahon tu halak Kristen asa mangulahon ulahon nasida songon na tutuhani. Ya. Unang ma songon na tujolma. Atong mula taulahon na kaulahon na denggan ulahon parhaladoon unang ma songon na tujolma alay tu debatama. Ya. Di bagasan parnguluan sigano pari jodoh hita mengadopi paraloan dohot hasusaan naulo
tibu manggotap hiras ni roha jala mambain hita naing mandele putus asa. Ya. Alai hatop mahita ro tu edopan ni debata. Alana hatop situtudo siludo dia kapandeliani ilaur. Alani jauh-jauh mahita tu debata asa debata na mga leon huasona na marbaga-bagahon lahu mandungani hita jala mangurupi hita lahu mangulahon dia don na pinangido ni debata di bugasan parngoluata. Asa mar lasni roha mahita toktong maluas siya nakaparaluan do tasusaan alai gabe perjambar mahita mangulu di tano naung binagabagahon ni debata. Anggotano taon, tano pardosa onon, persatukinan doon. Jadi, di Joshua na ukta persajarion, ahado na pinasaan ni Aka ayatot tu hita, imataringo tu komitmen nakin, hapa teon, jadi di ayat 5 dohot onaminakin matakas bagi tabigi itu napabahon ya si Joshua martona tu aka marga naung mulak ya marga na 21 ngain na mandok to nasasa toktong pangoloy na sida di Jehovah jalahuhud di pasu-pasu si Joshua na sida andorang somulak be na sida tu bagas na sida. Ya, taulak ko taber sarinay asa makahulungi Jehovah marparange di saluhut akadalanna mangaradoti akatonana jalan marsihohot tu ibana huhut mangoloi ibana sian nasa roha do sian nasa tondina sida dungi di pamuli si Joshua manasida laos di pasu-pasu manasida lau manopot undung-undung nasida be hita pe o matotong tona tu hita asa taradoti mon hita pe dapota pasu-pasu mahita toktong Tuhan mandongani hita mangulahon na sa ulauta di minggu si dalana taon oras mali hita martang yang mahita kali Tuhan nami martang yang dohami tuho mangido mangelek tu depan masa marpanangi mahwale Tuhan sian habangsa para siasian maulati ma Tuhan di persejaran naku begi hami di persejaran hari minggon ima taringo tu komitmen hapateon naku persejaran hami sian Joshua bindu 22 Tuhan sayang get mak ahana pinasahat ni Joshua tu bang some ima toktong nagabe sadapoda di hami ajari mahami ala Tuhan asa burju situ Tuhami makahulongi ho asa marparangi hami di saluta kadalanmu asa radotan nami makatonami jalan marsihohot hami tutu tuho ala Tuhan mangoloi ho dia kaulaon sigano pare dia kaparhala doon nami asa sian nasa roha nami do sian nasa tondi nami mangulahon silomonir mola tema Tuhan tambah maka pasu-pasumili ruas ni huriam dinamanangihon hatamon pasu-pasu pardaging o pasu-pasu partondio pasu-pasu na niula ni tangan asa horas jalagabe masalho na Tuhan marsangak marmulia mahole Tuhan di tonga-tonga ni huriam asimarhan tangyong matang yang nami ala di sumbaho kami marhite gorni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluan amin. Horas selamat minggu bekerja madita salut.